Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарсах пырать чылайӑшӗшӗн ҫулталӑкри чи пысӑк уяв вӑл. Ӑна ачасем ҫеҫ мар, аслисем те чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Республикӑри ял-хуласене юртан тунӑ кӳлепесем, Ҫӗнӗ ҫул паллисем тата капӑр чӑрӑшсем илем кӳреҫҫӗ. Шупашкарти Калинин районӗнчи Овоскверта та уяв кӑмӑлӗ хуҫаланать. Шупашкарти Калинин районӗнче Ҫӗнӗ ҫул уявне кашни ҫулах анлӑн паллӑ тӑваҫҫӗ. Овӑс скверӗнче вӑл кӑҫалхипе пӗрремӗш хут иртет. Ҫӗнӗ ҫул юрри-кӗввипе хӑпартланнӑ ачасемпе танах аслисем те чӑрӑш тавра карталанса ташлаҫҫӗ. Сӑмах май, Овӑс сквера кӑҫал федераци программипе килӗшӳллӗн хӑтлӑх кӗртнӗ. Ачасен кӑмӑлне ҫӗклес тӗллевпе юмахри сӑнарсене чӗннӗ. Кунпа уяв мероприятийӗсем вӗҫленмеҫҫӗ. Раштавӑн 29-мӗшӗнче халӑха артистсем савӑнтарӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул каҫӗ те хӑйне евӗр иртӗ. Йӗркелӳҫӗсем ятарлӑ программа хатӗрленӗ.